Olu lusasazo lwendaba lusiza ngqo kumagumbi osasazo eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC eAuckland Park eGauteng nazi eziphambili ngalenhlwa. I would have to go further than to withdraw. I would have to apologize that that statement was made. Inhloko ye-IDEC u-Advocate Andrea Johnson uthande ukunyuka umnqantsa kwikomishoni kaMadlanga nanjengoko ke kwavelelwa ubungqina wabunika ikomiti yesikhawu obukhabana nabuthe thaca kule komishoni. We take the Currie Cup very seriously. I think in the South African rugby context, it's still a very prestigious competition. Kwezemidlalo umjikelo wokuvula iCurrie Cup wenze ezibukwayo nebekungalindelekanga ngethuba iBoland Cavaliers zibetha iBlue Bulls eWellington. Molweni Mzontsundu singonondaba belijelo losasazo sesilungele ukuniphakela kuvimba wethu wangokuhlwanje ngokukhawuleza masingene emxholweni. Inhloko ye-IDEC u-Advocate Andrea Johnson uthande ukunyuka umnqantsa kwikomishoni kaMadlanga nanjengoko ke kwavelelwa ubungqina wabunika ikomiti yesikhawu obukhabanayo nabuthe thaca kule komishoni. UJohnson uvele phambi kwekomishoni ukuphendula kwizityholo ezembethe i-IDEC nendlela eqhuba ngayo phantsi kolawulo lwakhe. Ngethuba ephekwa ngemibuzo uthethe eziphikisa amatyeli kambe ekwavuma intlaninge yeziphene azenzileyo namagosa ecandelo lakhe. Ubungqina buka-Advocate Johnson kwikomishoni obuvakele ngathi ilungu lepalamente uFadil Adams wabhenela kwi-IDEC ecaphula kumhlathu section 27 bubuye ngaye. Buye abahambelana ubungqina bakhe nawabuthi thaca kwikomiti yesikhawu. Bavubeka kwacaca ukuba isikhalazo saphuma ku-Adams okanye kwi-office kaMphathiswa uSenzo Mchunu kusinina. Creating here is that it is Adams who came to IDEC and this thing landed on IDEC's desk when in fact yesterday we agreed that based on the minister's letter, or rather the letter from the minister's office, it is IDEC that reached out to Mr. Adams. So which is which now? That is the correct position, yes. Commissioner Khumalo. Kuye kwavakala kananjalo ukuba uxwebhu olufungelweyo luka-Adams aluhambelani no-section 27. Ndaweni yoko abaphandi boyama ngo-section 28:13 kuphando lwabo. It appears to me, and perhaps I'm looking at it wrong, that IDEC used the mechanics of section 28:13 to conduct a full-blown investigation, which would render it wholly unauthorized. U-Advocate Johnson ukhube wenza izivumo eziliqela ngeziphene azenzileyo kuquka ukugxeka ingqesho kaBrigadier Dineo Mukwele ayipeyinte njengengafanelekanga waxolisa kananjalo. I would have to go further than to withdraw. I would have to apologize that that statement was made. Because it's one thing to say an appointment is irregular. Yes. It's quite another to say it's a token appointment. Yes. I base it on what I was given, but I accept, having gone through this file, that the word unsuitable is unsuitable. Ikomishoni iyaqhuba. U-Advocate Annelien van Heever uphikise ubungqina obuthwethaca kwinkundla lingqina lenkundla uBethwel Cele malunga nokwaqhubekayo ngethuba lodubulo olwalujoliswe kusomashishini waseMpumalanga uJoe Banyoni ngo-August ka-2022. Eli gqwetha libalule ukungahambisani kweenkcukacha malunga neembumbulo ezakhutshwayo kolu dubulo. UCele ngunogada wazibonela ngokwakho kwenzekayo nowasindayo kolu hlaselo. Ethekwa lisophulwa ngemibuzo ingqina lokuqala lenkundla uBethwel Cele lixelele inkundla ukuba ladubula emva kokuba amadoda angazwayo aqala dubula kuye nakuSibanyoni ngendlela yokuzikhusela. Oku kuzana njengoko uCele exelele inkundla ukuba kwaphuma imbumbulo ezili-15 kumpu wakhe kwesisiganeko. Igqwetha uAdvocate van der Heever liphikise elingqina ngeenkcukacha athi zibekwe leli ngqina kule nkundla. Paragraph 6. I'm going to read it to you. I took cover from the concrete stoop that was in front of me and I returned shooting towards her. I could hear that some of the bullets was coming towards me from the suspect.
Correct. besizobuka la ku paragraph 6 uthi ke mina ngiye ngaqasha kuvela ku isitubule sana se concrete bekade sikhona ngaphambi kwami ngase ke ngibuyela ngidubula nakubo abasolwa bekade ngizwa inhlamvu ukuthi siyeza ngakumina zivela kubasolwa Yabona ke le inkinga yalomuntu ekade type it's not my problem. see here as the typist problem it's not my problem. She said there's no reason for the police to write something in your statement that you didn't tell them. Because they would know that that would constitute defeating the ends of justice. What is in here? You already yesterday said is what you told the police. Exactly. I abhala kanje kwavela kade zamu akubalekela ingalo umthetho lecala lingabi exist. Khet Matlala nowakwakhe uTsakane uMusa Kekana uTiego Floyd Mabusela kunye noZandile Nthabise Ngzama bathe abanatyala kwizityholo eziquka iyelenqe lokubulala ukuzama ukubulala ubuqhophololo kunye nonaniselwano ngemali. Ezi zityholo zoyamene neziganeko ezintathu zokuzama ukubulala usomashishini uJoe Sibanyoni ngo-August ka-2022. Usaziwayo uTebogo Thobejane nomdidiyeli womculo uDJ Fetis Mokubung ngoJanuwari ka-2024. Abaxhasi be-March and March eKapa bathembise ukubuyela epalamente kwakhona kwiveki ezayo banyanzelisa ungenelelo lukarhulumente kubemi bamanye amazwe abakweli ngaphandle kwamaphepha. Oku kulandela ukuphanza kwabo ukufumana ummeli wepalamente nobeza kwamkela uxwebhu lwezikhalazo zabo. Bathi abemi bangaphandle bathathe indawo zabo zoshishino nemisebenzi kuquka neendawo zentlalo. Lo mngcelele uyinxalenye yesithembiso esenziwayo ngabaxhasi be-March and March sokuba baqhube umngcelele rhoqo ngolwesine de ilizwi labo livakale. Ngaphambili abaxhasi balombutho baphumele ezitalatweni zombindi wesixeko saseKapa beqhuba umngcelele besuka eLong Street besingise epalamente nakwisebe lemicimbi yezekhaya. Okay, we're at Parliament to fetch our response for our previous memorandum. The memorandum was pleading with the government to do something about the influx of illegal foreigners, to work with Home Affairs on properly documenting this foreign immigration law to also take its course. We're urging the government, because this also lies with the government, we're asking Ramaphosa to be specific to do something about this. Benyanzelisa ukubuyiselwa kwabemi bangaphandle kumazwe abo abakweli ngaphandle kwempepha. Ngoba siseyimemorandum basicela ukuva okubana sicela uvakala namhlanje kuba kube khona ilizwe elisivayo basilapha noba siyigcuntswana. I understand basibaninzi we have been crying and every day we've applied for permits even to just be a local trader, but even that it's been 3 years now I've been waiting for a permit just to trade as a local trader. My mom, I was raised by a single mother ondibeke apha, teaching me and stuck with school, a very expensive school for me to be a fashion designer, and to date I sit without a shop while foreigners come here bafike nje baqhuqisa baqashe kwathina ke phofu. Banikezela ngoxwebhu lwezikhalazo kwisebe lezekhaya eKapa. Nangona bengekho mmeli wepalamente wezakwamkela amaxwebhu bachitheke ngoxolo, kodwa bafunga bamunca intupha ngelithi baza kuquqa bebuyelela okwezulu laseMthatha de banikwe indlebe. Amakhulukhulu embacu uninzi lwabo lusuka eDemocratic Republic of Congo lusacabe ngaphandle kwesakhiwo sesebe lemicimbi yekhaya eThekwini naseGauteng. Ezimbacu zithi nangona benawo amaphepha bavumela ukuba babekweli abaziva bekhuselekile kwaye kwanyanzeleka ukuba bawashiye amakhaya abo kulandela uqhankqalazo olukhokela ekubeni abemi bangaphandle abakweli ngokungekho mthethweni. Ababaleka bangaphezulu kuka-450 sebehlale izinyanga ezingaphezulu kwezimbili ngaphandle kwesikhungo sokwamukela ababaleki. Bathi bayesaba ukubuyela emphakathini njengoba abanye besatshiswa behlaselwa. Baqala ukuhlala emgaqweni emva kombhikisho abawubamba ngaphandle kwesiteshi samaphoyisa eThekwini ngaphambi kwembhikisho yangomhla ka-30 kuJuni. Umasipala weTheku ubahlinzeka ngezindlu zangasese ezingumahamba nendlwana, kanti izinhlangano ezizimele zinikela ngokudla, amanzi nezingubo zokulala. Ababaleki bathi lenkinga ihlukumeze kakhulu izingane ezingasayi esikoleni. Siyacela nje sidinga nje indawo ukuthi sibe safe kwamanje until yonke into izoba right. Sine skills zethu ezandleni asisebenzele igovernment.
If everything goes well, sizobuyela sizobona ukuthi sizokwenza njani. But ke kwasubuyela manje ngoba the situation now is very bad. Inhlangano iGift of the Givers ihlele ibhasi lokuthutha izakhamuzi zaseMalawi ukuya eMosina ukuze zibuyiselwe ekhaya. Abahlali baseMalawi bangaphezulu kuka100 bebelokhu behleli ngaphandle kwendawo esivaliwe ebisebenza njengesikhungo sesikhashana sokubuyisela abantu bokufika emazweni abo. Khona manjalo inhlangano iMarch and March ithi izoqhubeka nokugqugquzela imiphakathi ezweni lonke ukuthi ibhikishe ngokumelene nabantu bakwamanye amazwe abanganazo izimvume zokuba kulili. Emasontweni amabili edlule umnyango wezasekhaya waseNingizimu Afrika uthi bangaphezulu kuka50,000 abantu bakwamanye amazwe asebebuyele emazweni abo. Ngingunonhlakanipho Magwaza ezindabeni zeSABC eThekwini. Kwalapha ezindabeni kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo yeqala lomdlali weqonga nomabonakude uSebhudla Sibogodi Estate Theatre ePitoli. Sinamkele kwakhona xa sihlabela mgama owayesakuba ngumongameli weli uKhalima Motlanthe uthe umba wamazwe angaphandle uchaphazela uMzantsi Afrika nelizwekazi Afrika ngokubanzi. Uthethe oku kwindibano yesifundo yombutho wesisa iKhalima Motlanthe Foundation eSandton nebiphantsi komxholo othi Continent and Migration nequndanisa inkokheli kwezopolitiko ushishino ezemfundo imibutho ezimeleyo nozakuzo bamazwe. Amazwe afuna iPitoli iphendule ngombhodamo ophathelene nemfuduko kweli lizwe. South Africa is not alone in dealing with these challenges. Across the world, societies are wrestling with who belongs, how newcomers can be accommodated, and how nations can reconcile compassion with social cohesion. Le ndibano yombutho wesiza iKhalima Foundation igxile kwiingxoxo ezikhuthaze ukuphakanyiswa kwezimvo malunga nokuba amazwe eAfrika angawusingatha njani umba wemfuduko logama ekwakhuthaza uphuhliso lwezoqoqosho. The recent spate of demonstrations against so-called foreign nationals highlights the competition for limited resources and opportunities in South Africa's poorest communities. Given the structure of our economy, it is therefore imperative for government to always strive to be in charge as it responds to the cries of the unemployed, the poor and marginalized sections of our nation. Abanye babeka uxanduva kubemi bamazwe aseAfrika bememelela ukuba uluntu lufundiswe ngoxanduva olunalo. Ingxoxo zikwagxile kumanyathelo angathathwa ukuqinisa imida. uMzantsi Afrika uthi ukulungele ukushukuxa umba wemfuduko kumaqonga onke. Across the world, Uviwo lwasesidlangalaleni lungasingela phansi isidinga sikamongameli uCyril Ramaphosa axoxa ngelichoyo amagqwetha kamongameli kwinkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni kwiveki ephelileyo. Isigwebo ngesithintelo sikamongameli siza kukhutshwa ngomso. Masive okwenzeka enkundleni kwiveki ephelileyo. Ligqwetha likamongameli Cyril Ramaphosa Advocate Vemtren Group SC laxoxa ngokuba kutheni umsebenzi wekomiti yoguzula umongameli ongena kuqhuba de kuphononongwe ingcele yegqize isection 89 yafumanisa ukuba kumele umongameli aphendule ngokwenzekayo kwifama yakhe iphalaphala ngo-2020. Amagqwetha kamongameli athi xa le komiti ingaqhuba ulwamvila kumongameli lungabanzi. The fact of a public inquiry is already humiliating to the president and a humiliation against which the act protects him. Igqwetha likasihlalo wekomiti yoguzula umongameli uMnumzana Magashule Ghana limi ngaphesheya. And of course, Mr. Tongoff then was trying to make a distinction between a prima facie case and sufficiency of evidence. Whether you say prima facie, whether you say sufficient evidence, but you are actually referring to one simple thing. Is there a case to answer by the president? Igqwetha likaViolet Zungula we-ATM lathi akukho bungozi bunokwenzeka kumongameli makangafekethi. What the president is trying to do is to interfere in the processes of the parliament,
today. Review court, it's a different debate, which I'll come to. Kuyasokungalia amehla athe ntshoko inkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni. Intshatsheli zamagciso ohlukeneyo usapho nabahlobo bakaSiputla Sebogodi bagungelene eState Theatre ePitoli ukuhlonipha ubomi nomzila weliqala lomdlali weqonga nesele lichithe iminyaka engapha kwama-40 kwezobugcisa. Inkwenkwezi ukusukela kumiboniso panyapanya kumabonakude nemidlalo yamaqonga, intshatsheli zemvumi nezabadlali ziqwale emswaneni eState Theatre ePitoli ukuthi ndlelantle kwinkcubabuchopho yegcisa uSeputla Sebogodi kwinkonzo yakhe yesikhumbuzo. Eliqala lade lathi wajize ngentaphane yamawonga nembasa lishiya umzila ukusukela kwiqonga wagabula kulo izigcawu kwikhondo lakhe ibuphilo kisemphego ukuya kuMr Bones, The Woman King, Suburban Bliss, ukuya ekubalaseleni njengoKenneth Mashaba kwiGenerations. Dibala ntoni na libabaziwe njengebelinobuntu lingonqeni tu ukuncoma nokukhulisa izakhono zabanye. I've worked with some who I've seen on TV before, but I've never worked with somebody who believed in my talent even more than I did. He believed in my career, he believed in what I could do. He was one of the first black actors to be in this very place. For those who don't know, there was a time when black people could not be on the stage. So he broke those barriers. Kambe ke usapho lwakhe luthe mathola nyongande kukudlelana kwicandelo lezobugcisa nakwizizwe ngokubanzi ngothando nenkxaso ephoko ke emva kokuwa kwalo mthi umkhulu kwiminyaka engama-63 emva kokuhlaselwa sisifo seswekile. Industrial ale mo go yona ge ba ile ba kgona go fela le ga ba fela iwa ba mokuka ba ntse ba tsamaya le yena re a le leboga. Ukanti ke uSeputla Sebogodi uza kubekwa kwikhaya lakhe lokugqibela ngomgqibelo eLimpopo logama ishiya ngasemva abantwana bakhe abane. Nxe kumbhono mxesibe wezizwe ezichukumesekileyo futhi zaxhamla kumava walomdlali weqonga. Bulele mawethu ngokusiboleka kwenu indlebe kamnandi. Lena luqikelelo lwemozulu masiqaleke ngemimandla esentshona nalapho sibona iintshizana ezithe xhaxhe komzantsi intshona welizwe kongenjalo lithe rhwelele ngamafu kwimimandla esentshona kanti ke kwimimandla esempuma sawubona kaloku la msingomoya obandayo uxananazile pha komzantsi mpuma welizwe udala ke lamathutyana angephi emvula phaya empuma koloni elisuthu ngokunjalo naphaya koBloemfontein kanti ke mbukeli xa sijonga ngomso uba izinto zomanjani na ndingatsho ke mbukeli ndithi la msingomoya obandayo uyayishiya indawo kodwa ke ushiya imozulu namathutyana angephi la phaya kwindawo esigudlunxweme pha empuma koloni kanti ke lithe qabaqaba ngamafu izulu pha kwimimandla esentshona ngokunjalo naphaya kwindawo eziphakamileyo ezisempuma koloni khona ke lamkhumezelo ongephi nakwindawo esigudlunxweme la KwaZulu Natal. Isilumkiso ke esikhutshiweyo yi-South African Weather Service sesomoya obhudlayo pha kunxweme la KwaZulu Natal kanti ke mbukeli wona amaqondo wethu okutshisa asibonisa into yoba kwela phondo laphaya eGauteng siyabona into yoba noko izulu lihle amaqondo abetha phaa ko-23 phaa ePitoli ngelixa eRhawutini inga-20. Xa hlabela mgama sijonga ngomso phaa kwela phondo laseLimpopo kufudumele nje kakuhle amaqondo ade afikelele ku-30 phaya eMusina kanti ke kuMokopane phaya lindela impolo yodwa ngo-23 degrees Celsius. Uba ke wena usempumalanga lindela amaqondo noko athande ukufudumala phaa koSikhukhuza ngo-26 ngelixa koMashishing silindele u-19 degrees. Hamba nam ke mbukeli singene ngoku phaa KwaZulu Natal nalapho ndingatsho ndithi kupholile koLundi ngo-20 ngelixa phaya eDurban nakhona silindele u-21 degrees. Masambi ke ngoku singene phaa empuma koloni nalapho ke ndingatsho ndithi kuyabanda kaloku siyalivela futhe lo msingomoya obandayo amaqondo de abethe ku-14 phaa eKomani ngelixa phaya koNxuba ingu-15 degrees. Mahlabela mgama
kuba ke mbukeli sijonge phaa eNtshona Koloni uba izinto zimi njani na nakhona ke mbukeli kuyabanda sabona amaqondo abetha ko-17 ko-Mossel Bay phaya ngokunjalo nako-Cape Agulhas ukuba ke wena ukwelaa phondo lase-Northern Cape lindela imozulu ephakathi amaqondo abetha ku-20 phaya ko-Uppington ngoku masiyiqwelekele bhekile ngephondo laphaya iFreystata nalapho amaqondo ethande ukuba phantsi ko-Fixburg ngo-17 ngokunjalo naphaya ko-Kroonstad silindela amashumi 20 Northwest mbukeli amaqondo athanda ukuba phantsi ngo-19 e-Ottosdal naphaya ko-Bloemhof ngelixa ke ingu-22 opholileyo ko-Mahikeng eTosca silindele u-23 degrees kamnandi mawethu.